Apa lo kagak tahu? Malam lagi ada acara di kampung gua. Oh, ya sih Senang tahu. senang aja lo kayak hujan. Bang, kayu gelondongan, kayu yang cendane, erotik buaya, dipakai dasi. Ajib. Ini satu rombongan dari mana mau ke mana? Mau kampung mari kudu permisi. Oh, sebelumnya ayah mohon maaf, mohon ridhonya bang. Ane ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kalau kata pepatah orang dulu mah bang, orang tua umpame keramat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ayah jauh-jauh dari kalau Pak Camat mau masuk kemari. Oh, jadi pengawas jauh mau kemari. Lah iya. Kalau apa makan buah kenari, jangan dikeluar kami biji-bijinya. Oh, oh. Kalau emang abang udah niat datang kemari, ayah pengen tahu apa hajat dan tujuannya. Jadi abang belum tahu nih bang. Lah belum kan kakak BBM loh. Eh bang, beli kue putu di pasar Kenari bang, pakein gula taruhnya di dalam. Ayo datang jauh-jauh datang kemari nih bang, ngawal Pak Camat sama Pak Lurah mau masuk ke dalam. Oh, jadi abang jauh-jauh datang kemari mau ngawal Pak Camat datang ke dalam, Ah. masuk ke dalam. Lah iya. Oh, bilangin sama Pak Camat. Kenapa? Pengen masuk ke dalam, pintu bakalan gua kunci. Lah pintunya lu kunci, gua duduk di karpet. Karpet bakalan gua gulung. Karpetnya lu gulung, gua duduk di jalanan. Jalannya bakal gua bongkar. Jalanannya lu bongkar, gua pulang nih. Oh, lu pulang. Lah? Nah, terus gua sumong. Kalau gitu kagak jadi pulang lah. Ini kan tanah Betawi. Heeh. Di tanah Betawi ada tradisi, nah, tradisi bang. Emang. Namanya bang berarak. Kok berarak? Lah. Kepiting mencabit rang, rang dijabit kalau bang batu. Pasang kuping abang biar rang, hadapin dulu. Ayo punya palang pintu. Oh, jadi gua udah ngadepin abang punya palang pintu nih bang. Iya bang. Jangankan palang pintu bang, palang kereta aja gerogotin. Kalau emang persyaratannya begitu sampai di mana, ayo bakal turutin nih bang. Udah kepalang ini mah. Bang, lain dulu, lain sekarang. Oh. Cara orang cari mantu. Lah, iya. Pasang kuping abang biar terang, ada pinjawara ayo dulu satu persatu. Oh, mana keluarin jawara lo? Bang, ini kan punya permainan, Bang. Mana tunjukin? Waduh, serem amat. Buset. Yang model begitu mah, gue juga punya bang. Nih, bang punya tanah-tanah min sawi ketemu Pak Haji abis mencangkul. Jangan ngaku jadi anak Betawi kalau kagak bisa ngaji sama main pukul. Tunjukin. Liatin aja. Mana yang orang yang kudu dirubuhin? Ya, model begini. Nih, nih. Tuh, lawan lo. Lah emang siapa? Kagak tahu gue. Ada Ipan. Ada kulon, ada wetan. Oh. Ada panggung beranak apa? Ajib. Lo ngomong di kampung gue jangan sembarangan. Heeh. Asal lo tahu kebok beranak 9, ini dia yang punya buah. Waduh. Pantes modelnya begini. Ajar. Mampus lu. Buset. Ngapain? Akan ditabrak di pasar Mesteng. Heeh. Habis makan nonton Tanjido. Ajib tuh. Jawara abang sekali gebrak udah keteter. Heeh. Jangan-jangan biji kendor. Lah biji lu kendor tau? Biji lu kendor itu? Oh kagak. Bagaimana itu coba? Lah segitu dong. Ada warung pada lulung nih. Muluk-muluk. Enak aja. Orang orang lahirin emaknya. Mana yang keluarin lagi? Lah. Mana coba lihat? Serem juga ini sama-samanya ya. Udah gue diem di rumah, ngapain segala begitu lampu? Bang, kolom kosong tolong isiin buah kelapa kalau tubuh-tubuh bang. Syarat yang abang pinta udah buktiin, apa ayo rombongan udah masuk nih bang. Atau murah. Hari ini bang cuma bisa bilang kalau Pak Camat datang di malam Jumat jangan lupa duduk bersila sambil mengaji. Lantaran Pak Camat datang dengan segala hormat, terima dengan senang hati. Ahlan wa sahlan. Ah, dia emang demo. Masuk gue. Lah emang. Lah emang. Ya udah masuk.